Hello, good morning, family members. Apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji bujur la khobor toh koi dibo. Video khushi paise bole like, share kuribole nabhuri dibi. Aro channel te notun ase bole subscribe kurina rakhibole request kuri ase. Bola ase, Kamengyan laga Women Organization, KMH khan pra tohle concern authority khan logote duita minor victims khan 9 lakh laga duita maiki bacha kuntu purana laga 9 lakh DC pra molest kuri dishe koishe, bia bhabna pra tai jon ke shoishe aro bia kam kuribole koshish kurishe koishe. Etu la connection te tai jon tohle etia tak nyay napai na ase. Etu case file kura la toh. Etu nimite jaldi hi nyay dibi eneka koa ase. Purana la 9 lakh DC pra tohle court te bi appear kura nai ena ase. Ene court te bi aha nai. Etu POCSO laga act under te trial rakha la te bi aha nai ena ase. Kunu tohle bishi futani aro ekdam nahoa la kam ase ena condemn kuri ase. Purana laga Deputy Commissioner Noklak laga Reni Welfare tohle koa nishina POCSO laga act under te tai ke tohle charge kurina ase. Duita maiki bacha logote tai pra galat kam kuribole koshish kurishe aro tai jon ke eneka bia bhabna pra chuishe koa la opor te 27th July 2021 te etu la complaint tohle file kurishe Noklak Police Station te. Aro etu piche te Special Crime Police Station Kohima te transfer kurishe ena ase. KMH khan pra tohle koa ase ki etu la case opor te first trial tohle 25th May te etu accused pra tohle no guilty pleaded kura piche tai pra galat kura nai ena koa piche te 24th May te first trial thakishe ena ase. Hoile bi court te etu time te bi tai aha nai ena ase, official engagement thaki ase koina central laga ministers khan visit kuri ase koina, hoile bi etu bi central laga ministers khan tai pra koa la din te eku aha nai ena khobor hunibole parishe. Aro etu la next day 21st of June postpone kuri dishe na ase, 24th May laga toh. Etu time te etu manu pra tohle Guwahati High Court Kohima Bench logote etu Special Court Tuensang pra transfer kuribole appeal kurishe na ase. KMH khan pra tohle koa ase ki etu accused logote tohle etia tak duibar duita anticipatory bails tohle dishe na ase. Aro duijon maiki bacha victims khan logote tohle iman deri follow up kura la bawajud justice tu dia nai ena koa ase. Etu nimite etu KMH khan pra tohle condemn kuri ase, justice nyay dibole deri kuri dia te. Tai khan pra koa ase etu galat kura manu accused tohle freely aro conveniently tai tohle tai laga official responsibility kam kuri kena capital te Kohima te thaki ase ena ase. Aro victims khan tohle deri etu nishina nyay ketia pabo koina rukhi na bohibole di ase ena ase. Etu KMH khan pra tohle etu duita maiki bacha nyay pai dibole laga opor te protest khan bi ki ki kurina etu la case opor te tai khan closely follow kuri ase ena koi ase. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi pra tohle chakali students khan logote appeal kurishe ena koa ase ki etu students khan tohle entrepreneurship te jabole nimite, yani business company khan khuli kena etu khan te jabole nimite tai pra encourage kurishe ena ase aro appeal kurishe ena ase. Job bisaria manu laga buli tohle apni job dia manu hobi. Apni entrepreneurship kurishe koile definitely apni business dangor dangor khuli kena jaishe koile apni pra manu ke kam dibo. To apni job bisaria nahoina manu ke apni job kuri dia manu ekta hobi koina etu nishina appeal kurishe na ase. Aro tai pra tohle agriculture laga line phale take up kuribole nimite tai pra etu bi suggestions bi dishe na ase. Aro India self reliant bana te contribute kuribi ena tai pra koishe koa ase. Tai pra koa ase nation building te country age lui jabole, country banabole, nahole nijor la state age lui jabole, nijor la society age lui jabole nimite sob manu laga contribution tohle zarurat ase eneka koi ase. Hosa pra mon bhitor te pra etu sincerely serve kurishe koile eneka koi ase. Tai pra tohle koishe ena ase, Nagaland bi aji significant change aro development laga launch pad te khara kuri ase ena koishe koa ase. Ene Nagaland tohle develop kuribole baki nahole change te Nagaland te bi ekta change ahibole baki te ase. To etu khan age lui jabole tohle youth laga responsibility, youth khan jawan chukri chukra khan laga khang ase. Aro moikhan laga state iman bhal hoa laga aro iman etu resourceful state thakia la tohle etu ke age lui jabole, progress kurina jabole youth khan laga khang ase eneka tai pra koishe koa ase. Chakali Madhya Pradesh te bishi kobal bia hoa laga ekta SUV gari te 15 school student khan nishina bohi kena school jai thakia tohle truck pra bishi gari dangor pra tohle bishi pra ahikena mari dishe na ase aro charjun students khan morai dishe aro 11 manu ke jakham pai dishe eneka koi ase. Chakali JNU campus Delhi te students aro staff members takhan tohle scholarship laga funds nimite jhagara kurishe na ase. ABVP kunu tohle student laga organization ekta ase. Etu khan pra tohle koishe na ase ki JNU laga administration khan pra tohle students khan logote takhan laga hak ki ase, scholarship tu takhan laga hak ase. To etu mangya, etu demand kura nimite maria shuru kurishe eneka takhan pra tohle koi ase. Twitter te likhishe na ase. Etu piche te bishi students khan pra bi khusa uthi na maria baji kurina bishi students khan jakham bi paishe ena ase. Etu la video tohle online te bishi share kuri ase. Bihar te aro bi chakali mix kura laga nisha pani khai kena duijon manu murishe aro duijon manu tohle eyesight loss hoishe na ase, yani suku bia hoishe enaka koi ase. Bihar laga agriculture minister para tu hoile koa ase ki Bihar tu hoile ja 5 decades te na ase, yani 50 years te sobse bia worst ever drought tu hoile face kuribole takhan laga state te Bihar te ahibole tu hoile sai thaki ase ena ase. 40% nishina barish giria la tu hoile short hoina ase ena ase. Etu sal tu kamti hoina ase. Etu nimite takhan etu nishina age jaise koile bishi bia para drought ahibole ase ena ase. Yani pani pura suki jana, dhan bijana olai khabole napare laga, etu laga halat tu hoile luk pabole ase enaka koi ase. Aru etu aise koile 50 saal lagi bi nahua laga luk pabole ase ena ase. Congress leader Rahul Gandhi para tu hoile Gujarat te ajikali drugs bishi quantities te bishi KG te para ania laga aru etia thuria laga opor te PM Modi logote koa ase, kiman deri apni chup chup awaz na ulai kena bohibo etu la opor te ena ase. Aru Gujarat te tu hoile drugs khan business kuribole sosta kuri dishe enaka Rahul Gandhi para tu hoile koa ase. Aru Gandhi para tu hoile etu bi koa ase ki NCP khan para tu hoile aji tak iman drugs etu 300, 400, 1000 KG para ani ase aru etia thuri ase. Hoile bi kun ase etu drugs business kura manu tu? Kun ase etu la piche te? Etu etia tak bi thuria nai enaka tai para tu hoile koi ase. Aru NCP khan logote hudi ase, kile apni khan etu khan na thuri koina hudi ase. Aru Rahul Gandhi para tu hoile ekta graph share kura ase. Poila Congress para rule kura time te tu hoile public khan logote, janta khan logote para kamti tax lui thakishe. Aru corporate khan logote, dangor dangor business khan logote para bishi tax lui na ase thun manu khan logote. Aru etia tu hoile ulta hoishe na ase. Etia tu hoile thun manu khan corporate khan logote bishi kamti tax lui ase, aru manu khan logote, public khan logote para hi bishi tax lui ase koina tai para yate graph dikhai ase, moi apni ke bi dikhai di ase. Tai para tu hoile koa ase ki etu BJP khan para tu hoile mitro koa ase, yani friends khan, takhan laga sathi khan nimite hi tax tu hoile relax kuri dishe, aru public khan logote para hi tax tu hoile bishi lui ase ena koa ase. Jakali Monday te Africa la country Nigeria te tu hoile gunmen para koa ase, bunduk dhura mota khan para tu hoile charjun Catholic la nuns khan tu hoile uthai na lui jaishe ena koa ase. Aru khobor hisab te etu bi koa ase ki etu saal June te bi ekta Ondo church koina thake te tu hoile bunduk dhura khan para tu hoile attack kuri dishe ena ase, aru 50 manu ke nishina at least morai dishe ena koi ase. Assam laga government khan para tu hoile ja Sunday tu hoile 24 Assam districts te internet pura bon kuri dishe na ase, mobile laga internet tu hoile. Etu tu hoile grade 3 post khan laga state government laga departments khan te recruitment examination thakishe na ase. Etu time te question paper khan leak hua laga ki ki hua la te para bachabole nimite etu kurishe na ase. Tar majot te koa ase 28 of August te bi aru grade 4 jobs khan laga ase ena koa ase. Etu similar eneka kuribo ena ase. Question paper khan leak hua laga ki ki manu khan koa baji hua laga etu nahoi dibole eneka koi ase. India para tu hoile US laga Predator drone tu hoile $3 billion laga dam, US dollars laga dam nishina para kinibole etia kotha kuri ase ena ase. Aru etu tu hoile China laga border te use kuribole ase ena ase. Etu drone tu hoile bishi khatarnak laga ase, aru apni khan etia thakishe koile moi ja saal bi koi dishe, India logote etia bishi khatarnak khatarnak laga bunduk, guli, na hoile akash te para fighter jets khan bi thaki ase, Rafale tak bi thaki ase, France logote para loina ase, more than 30 plus thaki ase. Hoile bi drone short ase India logote. To etia etu drone loishe koile complete hoi jabo India logote bi. India laga External Affairs Minister S Jaishankar para tu hoile koa ase ki India aro China laga relationship tu hoile etia difficult phase te ase ena koa ase. Yani iman bhal te nahoi India aro China laga relationship tu hoile. Anytime ki bi hobole pari ase. Tai para tu hoile koa ase ki 1990s te para India aro China tai jun tu hoile agreements kuri kena ahishe ena koa ase. Tate etu prohibited kura laga areas te, etu laga jaga te tu hoile apna bi apna la sipai na rakhibi, moikhan para bi na rakhibo, eneka koa laga jaga te China para tu hoile break kuri kena sipai khan tu hoile rakhishe ena ase. Etu ke disregard kurishe na ase. 1990s te para etu agreement kuri kena aha laga. Etu nimite India para bi etu ke jawab dibo lagi ase. Aro China para tu hoile hodai ki kotha koi etu laga opor te namani kena galat kuri thake na ase. Etu nimite India aro China laga relationship tu hoile bhal nahoi aro bishi ekta dikdar laga phase te ase ena koa ase. Uttar Pradesh laga Samajwadi Party Chief Akhilesh Yadav para tu hoile jakale Monday te allege kuri ase ki BJP khan para tu hoile 2024 Lok Sabha polls ahi ase, 2024 general election ahi ase. Etu age te opposition laga leaders khan logote false cases tu hoile, misha misha laga case tu hoile thamatham thuk di ase, tahan ke badnam khilabole nimite ena ase. Aro etu similar tactics tu hoile Delhi te bi etia chuli ase ena ase. Kile mane koishe koile AAP, Aam Aadmi Party, Delhi la Chief Minister Arvind Kejriwal laga party para tu hoile education laga sector te bishi bhal improvement anishe na ase, bishi bhal kurishe. Etu nimite BJP le center khan para tu hoile etu ke acknowledge kuribole, etu ke bhal ase ena kobole manjur nai. Etu nimite tahan para tu hoile etu khan ke bi bodnam kuribole koshish kuri ase eneka tai para tu hoile koa ase. Afghanistan te bi ja 48 hours te 2 din majo te bishi bia para flood aha para tu hoile at least 20 manu nishina morai dishe ena koa ase, aro bishi manu jakham pai dishe aro ghor khan tu hoile bia kuri dishe eneka koi ase. Maharashtra laga government para tu hoile koa ase ki tahan la state te college laga students khan kun khan tu hoile corona para tahan la baba bi ama bi mur jaise, etu khan laga school fees, college fees tu hoile tahan para derai dibo eneka koi ase. Aji phujor la khobor tu imana thaishe, moi apni ke rati laga episode te log koribo. Aji din te apni khan nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Aji apni la din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.